Heirang Leirang channel na mayamgidamakta puzaragliba Phungga Wari Afaba Thabaki Mahei Fatbana Singba. Thaina mamangaida chawba kauba nupa amaga thambau kauba nupa amaga yamna nungsinana marup sanarami. Chawbagi thauba kauba masak matau phajaba macha nupa ama leirami. Aduga thambaugi su thoibi kaubi masak matau jamkhonbi machanupi amasu leirami. Khanghaudaba laina amana chawba adu nongakhri. Chawba leitabagi pau tabada thambau adu mathwai sokna nungairamde. Nongma thambaugi nupina thambauda hairei. Thaubadu tasengna matomta ngairamlani. Haujikti mahaksu pakhang phare. Ichanupi thoibisu leisabi phare. Makoyani luhong thokpirasi aduna thauba adu aikhoigida laknaba pau khara thabikro. Thambausu mahaki nupigi wafam adu yaningladuna thaubabu laknaba pau tharami. Pau hek phangbaga thauba mafi maro sechin chasinduna sagol tongduna thambaugi mayumda lakli. Umang phauraga asum lakpada lambida linnamaga khairoyamaga chiknaramba thaubana thengnaruri. Linnamadi khairoigi landu yengduna leple. Lilladu ihing nahing sare. Thaubana khali karigumba lansi leptrabadi linnasi soidana sibatari. Linna khairoiga pabada ngamdre. Linnamadi khairoyasi khaidoknabana phai. Thaubana mabanibu tongan khaidoknaba hotnarami adubu ngamkhidre. Khairoina chongshinduna linnadubu laklami. Maduda thaubana sauduna thang satokduna khairoidubu matup ani thokna kakthatli. Khairoyadu hatoklaba matung thauba sagolomda onsilaki adubu sagol tongkhatringai thaubagi mamangda lilladuna songsinduna makhongda koyet yesilakle. Thaubana hairami aina nangi thawai kanbibani karigi adumna aingonda yesilibano. Lilladuna pakumpirei nangna hairibadu chummi nangna aibu yeknabadagi kanbibani adubu aina nangbu thadokpadi ngamlaroi maramdi ai nangbu chagani. Thauba yamna ngakna kina amadi sauningda hairei. Karigino afabagi mahutta afabana laman singlaroidra. Aina nangi nathwai kanbire aduga nangna aibu hatlagera. Thaubana makhatarei aikhoigi leibaktadi asumna taunade. Linnaduna amuk khumlai adubu aikhoigi mafamsidadi niyom tongali. Afabagi laman fattabana singnei. Thauba makhal makhalgi marai yetnaduna linnadubu gyan tahananaba yamna hotnarami adubu lilladuna magi wa amatasu tabiramdi. Mahak laireni lamlabani lairelladuna thaubabu chagani hairi. Mamai thangda thaubana hairakle afaba wani linning thau nangna aibu chaba yai adubu aingonda numit nipanigi matam piyu. Maduda aigi thabak pangthokpa ngamhaunaba adudagi tungda ai nangi nanakta amuk halaklage aduga aibu nangna charo. Thaubagi wafam adu linnaduna su yare. Thauba sagol tongduna chatkhri. Nupi mayumgi miyoi singna thaubabu ubada taramna uklami. Mapuroiba oiragadaba thauba ubada thoibisu yamna haraurami. Adubu Thaubagi nungaitraba maithongduda harau tayambagi mawong uba phangde. Nongmanini gi tungda nupi mayumgi miyoisingna hanglai. Kari taurabage thauba napabung leikhidabada nahak yamna warabra. Aikhoigi mateng darkar oirabasu chingnadana hayu. Thauba tuminna leirami. Thauba sibu karigino sauribra mathwai nungaitana uida. Thoibina maramadu khangnabagidamak hotnarami adubu mai paklamdi. Taritni suba numita thoibi amadi thauba luhongle. Nipalni suba numita thaubana hairei haujikti aihak chatlagi.
Mama mapana thawai nungaitana machanupibu bidai taurami. Salgari mathakta awong awun thanna hapchile. Thoibina famlabaga sangari adu tapna tapna thauba haurakli. Khungangi mapan thokpaga thaubana kainya amasung miyoisingda hairei. Aihakti lambida siragadabani. Nakhoi pumnamak amuk hanna chatkhru. Thaubagi wafamduda manai sing adu kiraduna lambidagi hankre. Adubu thoibina hairei. Nang sirabadi aina hinglubagi kari kanagani. Aihakti halaroi. Ningai kanbi thoibi mabu thadoklamde. Lepkiba mafam adu yaubaga bor kainya sangari dagi kumtharakle amasung khonjel hauna linbu kaurakle. Thaubana aihak lakle. Aina isagi wasak ngaklabani. Aibu chaba pamlabadi charu. Madugi damak aihak sem saba loire. Thoibi adu thamoi kainingai oiba wahaidu tarami amasung thaubagi matung inarakle. Thunamak akibagi masak phangna kambagi makhol tarakli. Sauraba lairenama sitladuna thaubabu yotnabagidamak mangda haigalakli. Thoibi aduna lairenadu ubada laurami. Ngaikho nangna maraibak thidabasi karigi chaninglibano. Liladuna mangonda wa pumnamak tamlami. Matau karamna khairoi hatlaga magi thawai kanbikiba mamaida linna hairami. Aikhoidi afabagi laman fattabana khumnai. Masi aikhoigi leibaki chatnabini. Thoibi aduna lairen aduda wa kaya hairami. Amasung praman kaya ama piduna lairen adubu gyan tanaba hairami. Adubu akibagi masak oiraba lairen adu mabukning hongde. Matam aduda thoibina hairakli. Nang na hairiba nakhoigi leibakta afabagi laman fattabana singi yamna ngakpa chatnabini masidi karigumba mideng amatada chumdabani. Tasengbadi masigi maram karino. Asigumba ona tainabagi chatnabi karamna haukribano. Lairen aduna makha tarai. Aada hauriba kona pambi singse asida chatlaga hangluro. Thoibi adu kona pambigi manakta changlaga lauraduna hanglakli. Leibak sigi chatnabise afaba taubagi laman fattabana khumi hai. Masigi maram karigino. Pareng sana hauriba kona pambi adugi mayai thangba pambi aduna paukhum pirei. Aikhoibu masing thiyu. Haujik mangani pareng sana hauriba. Adubu ahanbada aikhoi taruk surambani. Pungba ahumni. Taruk suba pambidugi mauda yamna launa horami. Madudagi kona pambi aduna wari lirakli. Yamna kuirabagi mamangda leibaksigi yum amada huranki. Miyoi singna huranba adubu tanarakli. Numidang adu thabal yamna pharami. Huranbaduna taruk suba kona pambida haijarei. He kona pambi aibu kanbiyu. Huranba adugi haijabadu taraga kona pambiduna magi ahobaduda huranbadu konsinduna thingzilami. Tanarakliba miyamduna taruk suba konagi manakta koithi thirami. Adubu huranba adudi phangkidri. Maithiraduna chatkre. Khudong thibadu lanthokrabada konagi ahobadu amuk hangdorakle. Kona pambina lirabadi manam nungsi. Mi kharanadi makhoigi manungda chandan yawi hainei. Kona pambidagi thorakpa huranbagi tukhong khudingda chandangi taingba manam leihaurami. Amukha huranbadu chauraba saramada chatluri. Lengthainabada nupa amana khanghaudana hanglai. Asuk manam nungsiba thausi nangna kadaidagi phanglibano. Huranba aduna hairei. Thau aigi thau nung karimata leite. Lambi chatpaduna nungsa sor sangna chingsilami. Aduga hairei. Kayada nungsikraba manamno. Thau asi aingonda piyu. Matik chana mamal pige. Huranbana angakpa nupani. Aigi thau nung karigumba amata leite hairedana. Nanatondu yadrabra nangbu haiduna hairamlaga. Huranba adu chatkre. Lambi chatpa nupa adu anam yamna kalli. Mahakna leibak adugi ningthaugi manakta chatle amasung saharda lamphayda lakpa nupa amagi yamna pharaba thau ama lei. Mahak tasengna maharajna hairabadi
ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯥꯎ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ "ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯅꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯌꯥꯠꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯤꯔꯦ꯫ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕꯒ ꯀꯣꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯜꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯍꯪꯂꯨꯔꯦꯗꯅ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯔꯦꯗꯅ." ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯣ." ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯂꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ "ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯈꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯗꯦ." ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯕ ꯆꯥꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯂꯨꯔꯒ ꯎꯍꯩ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯎꯍꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛ ꯊꯥꯛꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯨ, ꯑꯣꯟꯅꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ, "ꯎꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯤꯟꯁꯤꯠꯅꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏꯗ." ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ, "ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯛꯅꯔꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯀꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯥꯗꯧ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ, ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯛꯎꯔꯥ?" ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯇꯥꯏꯔꯨꯔꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯕꯅꯤ, ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯂꯦ." ꯂꯤꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫